Vbí svng pv̀mré. Svng nár léré nár taq shep jyv́ng svng shep shà jyv́ng gvnaq mì we tiqlòngcè shvnaq dè. Australia gaq nø gvzà yadø vcélv́m shvràrì gø gvzà dø vl nø svngrì gø kwaq í kaq gvzà vcé rá nø kàngshurì gø dø vcélv́m shvràrì gaq lè. Dèshérshìlv́m kokrì gø wàò nø gvzà wedø yúyà we í dárì í we shvngbe yv́ng nø màvl wedø shvngbe yv́ng nø màvl tiqyv́ng tiqyv́ng wa wedø vl. Zvng nár nøngmaq dìepshà yv́ng gø wedø shvrà nø gvzà shvlae ngàrì bøtkèlv́m rì gø gvzà shvla nø tiqshvnvng í nø tiqdøm shvnvng í we wedø dèshérshìlv́m kok nø màvl kà wedø í nø yadø̀ng í wa dèshérshvp yadø̀ng í màdèshérshvp we rvmnvng tiq pè nø shvngbe mvgágá wedø dèshérshìnvng dìap kà í. Í we we shvnvng yv́ng nø shamùng gø tiqrvp wedø shamùng gø tiqrì yøp kà. We angmaq yøp we nøngmaq dø yøp mì dø yv́ng nø wedø shøngsa í kà. Rvmnvng pè gø we shøngsa rvm svng dìap kà we. Rá nø wedø pv̀ngwang wedø bv̀nlì wòlv́ng ngí shamùng tiq lút wa ráì wa. Shamùng tiq lút wa ráì taq nvng gø taq nø shamùng gø. Hi, good morning ye wa. Gø taq nvng ngí wa gø gø taq nvng. Good morning. Ai dang wang wa nø. Ya taq.